السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Hadirin jamaah kaum muslimin, inaq amaq, toaq saiq, ariq kakaq tiang, hafizakumullahu jami'an. Moga-mogi pelungguh senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan adeq saq tetep tejaga ruan iman te. Adeq saq tetep bertambah dan bertambah. Mudah-mudahan saq tejaga ruan Islam te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq dileq bae sampai kupur bahkan keluar oleh agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, para jamaah, senenten man tiang sampaikan pengajian leq kelemaq saq semangkinan niki, dewek iring ragam pelungguh senamian bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun icanin pelungguh side tiang niki nikmat sehat, sempat, sehingga alhamdulillah, leq kelemaq saq semangkinan niki, pelungguh tiang pulih rauh hadir maraq biasa leq taoq niki, melinggih leq majelis ta'lim niki, memudah-mudahan pelungguh side tiang niki mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah waktu ngiring bersyukur dengan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dan mudah-mudahan tan saq ngiring melinggih maraq tadah kelemaq saq semangkinan niki, berembe bae kesenang telemaq ie caran pelungguh side tiang niki melinggih sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan selapuq saq nyerminang leq kelemaq saq semangkinan niki saling tanggaq, saling serep, ie gamaq entan temauq tao serep serminang wajah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mudah-mudahan selapuq saq dengah suara niki, ie gamaq entan temauq dengah suaran lemaq Baginda Rasulullah saq empoh pelungguh side tiang niki, silaq tebareng kumpul basen Nabi, "Ummati, ummati, eh ummat kaku, ummat kaku, ni ntoq tebareng tokon, ni ntoq tebareng melinggih," basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangkaq saq ndeq dengah nane jaq gedok jaga lemaq, ndeq dengah tempoh isiq Nabi. Ie entan tenunas niki para jamaah. Lantaran kembe? Lantaran sopoq kegiatan acara leq kelemaq saq semangkinan niki adalah ie ruan sunnah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie kenan sunnah. Sunnah niki pegawean Nabi kenan. Jadi, lamun telaksanaq sunnah Nabi, berarti turut tata caran irup Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq kadang-kadang sunnah niki salaq entan tartian. Enggaq doang demen malem Jumat jaq sunnah Nabi uni. Ape jaq kenan? Papah malem Jumat doang dong kena sunnah Nabi. Ya. Mau malem saq lainan jaq ndeq naraq sunnah. Ya. Pengirik ndeq naraq pengantin jaq niki. Mun taq saq jari penasehat perkawinan jaq niki. Solah toq merariq malem Jumat, sunnah Nabi. Mumparan Nabi Nuh enggak ndang jadi pegawean malam Jumat. Malam Jumat Nuh baginda Rasul bahkan sampai menah wirid, zikir, baca Yasin, baca surat Al-Kahfi dan seterusnya. Ia amaliah sunnah, sunnah baginda Rasul. Mu seakan-akan dia menek malam Jumat enggak ndang jadi pegawean Nabi. Simparan, sehingga kediq-kediq malam Jumat sunnah Nabi, kediq-kediq malam Jumat sunnah Nabi. Apa jaq pegawean Nabi? Yang pada kediq-kediq sunnah Nabi doang. Nabi niki bilang malam Jumat ia tok semakin tinggi ibadah nunjuk Neneq. Ini malam Jumat sunnah Nabi, malam Jumat mateq Yahudi 1000 ni. Ya ilaha illallah, kuat deq temateq aran Yahudi niki. Jadi, kendeq tesaq pelih dalam memaknai sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua kalinya, para hadirin jamaah kaum muslimin majelis taklim yang dimuliakan Allah. Saq kedua kalinya tengiring haturkan selawat dan salam, ngiring sampaikan, hadiahkan tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tenunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selawat keselamatan niki senantiasa tercurahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi ustaz, sangkaq teq endengang Nabi keselamatan. Nah, sangkaq teq paya ya hadiahang Nabi. Kan Nabi senuq nuah mulia, Nabi senuq nuah sangat agung. Deq perlu eq malik eq tunasang siq pelungguh side tiang niki. Tetu inaq, tetu namaq. Laguq searan selawat niki para jamaah artin doa keselamatan. Tengiring tunas. Nah, laguq walaupun tesaq tunasang Nabi, ibarat anden araq aiq takaq lumur. Aiq takaq lumur, aiq niki, lumur niki penoq isiq aiq. Nah, anden ndeq tumpahang malik aiq, tentu aiq niki ye ngelek. Nah, elekanen seniq nie temauq, ibarat bacaan selawat saq baruq. Ndeq butuh Nabi bacaan selawat siq pelungguh side tiang niki para jamaah. Ndeq butuh, laguq anden setiap kali pelungguh side tiang niki baca berselawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibarat aiq saq limpah baruq niki, ye ngelek tulak ojok pelungguh side tiang. Nah, niki ibarat. Kendeq saq salaq siq terimaq elaun. Tetu Nabi niki ndeq butuh selawat oleh pelungguh side tiang. Laguq setiap kali pelungguh side tiang niki berselawat, maka selawat niki sejatine tulak tipaq ragam pelungguh side tiang niki. Mudah wak sekali lagi tengiring berselawat dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mangkin niki para jamaah, saq tengiring kaji adalah sopoq kitab, kumpulan kitab. Kitab niki isin araq 22 kitab leq dalem saq sopoq kitab niki. Nah, laguq sekeq kitab niki tebahas. Nggih. Kitab niki kumpulan aran niki Irsyadus Sari. Ya aran. Saq tekarang isiq sopoq ulama Nusantara, sopoq ulama Indonesia saq bepasengan Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Bedoe neng kitab saq baruq niki, saq aran Irsyadus Sari. Sai Kiai Haji Hasyim Asy'ari niki salah sopoq pahlawan nasional saq berjuang melawan para Belanda penjajah laeq kenyingkan saq masih tejajah Indonesia. Dan beliau adalah pendiri Nahdlatul Ulama atau pendiri NU. Nah, mangkin niki ete ngiring kaji sopoq kitab leq 22 kitab karangan beliau. Nah, salah sopoq naran kitab niki Hadhir Risalah Jami'atul Maqasid. Isine saq baruq niki dalam kitab niki. Isin pekih, ya, usul pekih tasawuf. Isin di dalam kitab Hadhir Risalah Jami'atul Maqasid niki. Nah, mangkin ndeq tengiring bahas sekediq tasawuf. Memang jauq pelungguh side tiang niki, terutama tiang saq tao amalang tasawuf jan. Laguq paling ndeq lamun tuah ketaun ilmu. Nah, memangkin ete bareng-bareng mudah-mudahan saq tao gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqsidus sabi' fi usuli tariqit tasawuf. Nah, niki adalah, ya, dasar jalan pelungguh side tiang niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau dalam bahasa lain, usul tariqit tasawuf, dasar thariqah tasawuf pelungguh side tiang niki, ataupun pokok-pokok saq harus telaksana lamun te mele aji tasawuf. Nah, niki. Jadi tasawuf niki ndeq napa ya, ngaji dalem doang aran tasawuf niki, para jamaah. Nggih. Asal tuah laksana dasar-dasar niki, insyaallah pelungguh side tiang niki termasuk ahli tasawuf atau saq terkenal aran sufi. Atau bahasa saq laeqan niki saupi. Ya, unin dengan toaq saq laeq-laeqan saupi. Ya, sufi. Lamun tuah tao laksana saq ya dijelasang mangkin niki. Ya. Jadi dasar-dasar tasawuf niki, para jamaah, atau jalan pelungguh side tiang sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, basan Kiai Haji Hasyim Asy'ari di dalam kitab niki, wa hiya khamsatun, araq lima dasar. Nah. Araq lima pokok. Lamun teaq pedalem ruan ilmu tasawuf, lamun tuah mampu laksana, insyaallah pelungguh side tiang niki, iya wah teparan aran sufi. Pertama, taqwallah fis sirri wal alaniyah. Harus tao bertakwa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik kenyingkan saq mesaq-mesaq ataupun kenyingkan lueq dengan. Nah, niki saq pertama, bertakwa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang iya berat. Lamun kenyingkan lueq dengan jaq iniq tepacu. Mun mesaq jaq sulit tepacu. Lamun nyingkan lueq dengan jaq, hormat. Nak tuan guru jaq salam, hormat. Laguq bareh mun kenyingkan mesaq-mesaq di semaman jaq dino bae, hormati semaman. Mun tuan guru jaq hormatan, kembeq sengaq lueq kancan, nyingkan lueq. Laguq lamun kenyingka kancan dua de senina semaman jaq bareh. Eto jaq ndaraq bae entan hormat semaman. Ataupun senina, hargai senina. Lamun dengan liwat, tatatan, jaq sengaq saq lueq dengan engat. Ya. Tabeq keliwat, unin dengan. Oh, side mentelah. Tuaq, kakaq, ariq, unin. Laguq bareh mun kenyingka keluarga, leq dalem bale jaq, tuah menu laloq kalus ta. Lamun dengan liwat jaq la ilaha illallah, silaq kakaq, silaq ariq, tuaq, unin. Lamun senina, lamun semaman jadi tuah bae, silaq. Ndeq tuah, kembeq, sengaq kenyingkan saq kanca dua, ndeq araq dengan engat. Nah, iya kenan niki. Ya, taqwallah fis sirri wal alaniyah. Adeq tao takwa, takut ojok Neneq, baik kenyingkan saq mesaq maupun kenyingkan kanca lueq. Ya. Mun te nyingka bejumat, ampure niki. Ya. Atau jaq sembih teq pakaian mbe saq paling solah. Ande ente bude tasbih saq paling belo ne kadun te. Araq nyingka lueq dengan. Bareh mun nyingka sembahyang leq bale, jaq ini saq nyerang pekereng doang, engkah atas pusat. Pokok saq cukup rukun syarat entan teq gawe sembahyang. Nah. Nah, iya jadi ujian pelungguh side tiang niki. Ya. Lamun kenyingka lueq dengan, lamun kenyingka terang-terangan, jaq sangkaq teq pacu laloq. Nah, coba mangkin tengiring indeng. Nah, laguq lamun tuah tao pacu kenyingkan saq mesaq maupun kenyingkan lueq dengan jaq. Nah, niki ya saq teparan aran takwa. Ya. Takut. Ya. Takut ojok Neneq. Ya. Ndeq takut te adeq saq ndeq tekena pacu, ndeq maraq niki. Ya. harus tao takwa. Takwa niki dalam artian imtisalul awamirillah wajtinabun nawahi. Adeq tao gamaq laksanaq ruan perintah Allah, dait dendeq gamaq laksanaq ruan napi entan saq tebalaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kitab Kifayatul Atqiya, nggih, dikatakan bahwa taqwal ilahi madaru kulli sa'adatin wa tiba'u ahwa ra'su syarri habaila. Nah, niki. Dalam syair niki dikatakan sabarun, taqwal ilahi madaru kulli sa'adatin wa tiba'u ahwa ra'su syarri habaila. Ya basan ulama di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Taqwal ilah, bahwa sesungguhnya lamun pelungguh side tiang niki bertakwa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, madaru kulli sa'adatin, ia sumber kebahagiaan. Saq aran takwa niki. Lueq ayat Al-Quran saq jelasan tentang kelebihan pelungguh side tiang niki lamun te bertakwa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. May yattaqillah, sai juaq di antara pelungguh side tiang niki bertakwa ojok Neneq, yaj'al lahu makhrajan, niscaya Allah ente pemuraq ruen jalan irup pelungguh side tiang. Ndeq naraq kesulitan tepemuraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat takwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Basan Allah endah dalam ayat saq lainan. Sai juaq di antara pelungguh side tiang niki takwa, takut, sembah Neneq, pacu, maka ente pemuraq ruan urusan pelungguh side tiang niki saq sulit jari muraq, saq sempit jari luas. Berkat takwa. Ibadah. Laguq ibadah saq tetu-tetu ibadah. Ya. Ni nanen te saq puase sekedar wetaq pacu siq tidak pediq te. Niki saq tetu-tetu ibadah. Sehingga laeq araq sopoq dengan, sopoq kiai, sopoq tuan guru, entan saq jalanang ruan ketakwaan niki. Dalam sopoq jelo, demen nuleq lalo mondok uleq. Karing yang sebarang ilmu nuleq ojok jamaah. Uleq enjaq menu, ndeq naraq pegawean, murni takwa, murni ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari enggaq emporoq. Demen leq bale ibadah, terus demen leq bale ajah kanak ngaji. Ya. Ande ne kelemaq-lemaq, ya. Sapuang ke kanak-kanak saq ngaji no, entau neq ngaji. Ya. Mben ajah, mben nie nyapu, mben nie meriri. Enggaq doang pegawean bilang jelo. Laguq tetun ikhlas takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu akhir tegur siq seninan. Eh, amaq, sangkaq ejaq meni laloq. Mbe langan teq mangan, lamun enggaq doang eporoq, ain tesuruq temeta siq Neneq. Segerah ngaji-ngaji doang. Segerah meni doang pegawean, cobaq sugu ne keq boyaq rezekin Neneq. Mun neq meni entan enjaq bareh nyalaq te, lapah te. Dait endah lamun side tetep maraq meni doang jaq, kenuntut seang wah. Iye unin sebinian. Wajar niki lapah. Segerah teq ngaji-ngaji doang. Laguq siq unin takwa nen. Berdasarkan siq unin yakin siq ayat saq baruq niki para jamaah, "May yattaqillah yaj'al lahu makhrajan." "May yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra." Sai juaq di antara pelungguh side tiang niki takut takwa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ente pemuraq ruan rezekine, ente pemuraq ruan urusan, maka dengan saq baruq niki tetu namalang. Ndeq nuah pegawean. Engkah ngajahang nyapu, maraq leah niki atau nyapu, engkah ngajahang ibadah dan seterusnya. Ndeq begawean niki. Ustaz ataupun tuan guru saq baruq niki ndeq begawean. Laguq napi langan tican rezeki side Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dengan sekeq tepesilaq lalo ngawinang. Tepesilaq lalo ngaji. Tepesilaq lalo takziah dan seterusnya. Kadang-kadang kan lamun tepesilaq niki tebeng amplop. Oh iya, ternyata langan tebeng rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu nendeq begawean. Tetu nendeq lalo meta maraq dengan, laguq murni ikhlas ngajahang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muye langan tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karing neq senyum doang no seninan. Uleq-uleq demak amplop, uleq-uleq demak amplop. Nah niki, tanpa begawean. Laguq mun kelas pelungguh side tiang ini tao. Saya ini undang dah. Nah, meno? Nah. Nah, laguq para jamaah, basang guru ndang laeq. Lamun jari penceramah, lamun jari tuan guru, ustad, haram, merdosa beleq tuan guru, ustad harpang amplop. Ya isi. Artin ndeq tekanggo kenden amplop. Guru ngaji ndeq kanggo kenden amplop gaji nyugulang ndeq kanggo. Sengaq niki ilmu neneq ndeq kanggo sebuk. Nah niki. Laguq pelungguh side tiang saq ngundang merdosa beleq lamun ndeq isiang tuan guru amplop. Lelah dengan ngajahang, segerah dedeq bau angen. Nggih. Mana-mana haji minyak saq ikhlas hadir leq niki. Ini ojaq sadar diri, ya, tahu diri maraq isi dengan. Ya. Yang jelas, lamun saq kuleqan oleq Dane Al-Mukarram Tuan Guru ataupun ustad niki jaq ndeq kanggo teniatang. Nah, nane lime lengkeq ngaji berarti lime. Isin sekeq amplop 500, 5 kali 500, wah, 2,5 juta sejelo. Nah, niki salaq. Salaq niat, wah, niki para jamaah. Ya. Tengaji-ngaji wah niki. Laguq segerah aran. Ndeq araq kesadaran pelungguh side tiang niki. Haji-haji minyak sepale aran dengan. Nggih, sepale. Dait alhamdulillah, leq niki iya caran dan tiang seandai naraq Al-Mukarram seicanin pelungguh side tiang niki pengajian. Ya, ite sesuaian niki. Ya pun andai nak kadu motor kodeq. Ya, wajar lah. Ya. Andai nak kadu mobil, ada yang saq lian sekediq, lueqan haji minyak kan soal dengan. Ya, nggih. Jari lamun biase tiang, lamun saq kadu motor kodeq, nah niki sebagai himbauan endah ojok pelungguh side tiang. Ada saq mbe bae lain amal dong isi, nggih. Ha, jari lamun motor kodeq biase tentang isi satak. Nah, satak. Nah, mu ajin kandoq aiq 100, mun taq 300. Nah, niki. Oh, kadang-kadang ini temauq satak seket, napi aran? Selawat. Kadang-kadang ngucuq, kadang-kadang lebih. Ya pun datang semen saq ngelapor bilang minggu bae, semeni kepeng. Apa dek laporan tetep dah. Nah, kadang-kadang lamun kadu mobil, ini 300 saq rapet. Ndeq masa jauqan bareh, mobil jauqan. Nah, niki kiraq-kiraq te doang niki masih. Jadi, walaupun maraq niki para jamaah ndeq nuah request isiq tuan guru, isiq amplop sekian ndeq. Cuman ite ya sadar diri, timbang-timbang lah meno. Syukur-syukur saq araq masih ican pelungguh side tiang niki pengajian. Ya. Kembali ojok takwa sabaruq para jamaah, ye buktin lamun dengan gawe takwa. Anuq muraq jaq sedan takwa, gawe entan saq teperintah, mudi ndeq tegawe apa saq telarang te. Laguq la ilaha illallah. Sekat. Sekedar gawe sembahyang doang anuq sekat. Sekat. Dendeq puasa haji. Ndeq haji jaq, mbe ndaraq kepeng, mbe ndeq sekat. Due pegawean haji jaq, mbe ndeq boyaq dana, mbe ndeq kemampuan teq gawe. Lamun saq lainan jaq sekedar teq mele gawe doang. Nah niki, anuq sekat. Laguq silaq dakaq menu ading-ading para jamaah. Ya. Lueq gati hadis-hadis ataupun ayat-ayat tentang takwa. "Wa may yattaqillah yu'azzimu lahu ajran." Sai juaq di antara pelungguh side tiang niki bertakwa, maka en lipat gandeng ruang pahalan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yattaqillah yukaffiru anhu sayyi'atihi." Sai-sai bertakwa ojok Neneq, pastin en tampunang ruan dosa salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yattaqillah yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai juaq bertakwa, en tican ruan rezeki saq ndeq tesangka-sangka. Nah niki, lamun tetu takwa. Saq aran ndeq sangka-sangka niki para jamaah ndeq berupa kepeng doang aran rizki. Kesehatan iya. Kadang-kadang iya udah mikir tiang. Ndeq tang bedoe kepeng. Laguq kadang-kadang araq saq nintati anu tolang koma kisi. Rizki doang ternyata nu. Nin botor isi. Nah, ni jaq tahaddus bin nikmah para jamaah. Memang kadang-kadang ndeq naraq yang kelaq inaq empatih te. Laguq araq doang saq bejonjoq sekeq dua. Ya, ni pergi macem nggih. Alhamdulillah, tahaddus min badeq ke iya jaga kena nenu. Ndeq jaq paran ndeq takwa laguq may yattaqillah yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Maraq uiq aneh mbe mauq BLT ndeq ketawa, ndeq mauq tiba-tiba mauq apa anu BBM, BLT apa anu PKH. Nah, araq saq mauq 500, 3 juta ni. Ya, luar biasa. 3 juta mauq. Saq laeq-laeq ndeq noh tebeng jaga. Mu makaq-makaq nuiq tebeng. Laeq-laeq ini ngerumun jaga. Itu be mauq ita ni makaq-makaq mu tebeng langsung 3 juta. Nah, min haitsu la yahtasib penuh ja. Nah niki. Nah. Kembali ojok saq baruq para jamaah. Saq kedua, nah. Lamun tuah ini bertakwa, saq kedua harus tegawe basan Kiai Haji Hasyim Asy'ari, wa itba'u sunnah fil aqwal wal af'al. Adeq tao gamaq laksana ruan sunnah Nabi, ajaran Nabi, baik leq aqwal maupun af'al, baik leq ucapan maupun pegawean. Artin ie uni yen tan. Mangkin doe antan muni. Ya. Bahkan ande ndeq ngaji doang, para jamaah pelungguh side tiang niki lebih pinter. Bejulun side ngaji daripada tiang. Ya. Laguq kadang-kadang lueqan ajian, tekedian pegawean. Ya. Saq mula seharus semakin tinggi ajian, semakin lueq pegawean tendah. Ya. Makin lueq doang pengajian, laguq kediq-kediq ndeq naraq bae bau tamalan. Nah. Sehingga ia pun parap kadang-kadang jadi tukang penyampaian pidato ceramah maraq niki para jamaah. Sehingga kembet ia paling beleq ruan beban dosa. Para dai, para ustaz, para tuan guru. Lantaran kembeq para jamaah, ya, tesindir siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Asyaddun nas azaban yaumal qiyamah, ya, alimun lan yanfa'ullahu bi'ilmihi." Iya basan Nabi. "Asyaddun nas azaban," saq paling keras siksa lemaq leq akhirat adalah alimun, dengan saq alim, pinter, ceket ngaji. Ya. Alim laguq ndeq soleh. Nah niki. Beda, ia pun nunas adeq tekican alim mu soleh endah. Lamun dengan alim belum tentu soleh. Nah niki. Laguq lamun dengan soleh, insyaallah alim noh dengan seno. Nah niki. Mangkin kelueqan dengan adalah alim. Laguq kadang-kadang ndeq cara soleh. Pinter, cerdas, paham masalah agama, anden te ngaji doang sekediq maraq niki. Alif doang unin te ngaji, nia wah taq sampai iya. Nah, laguq kadang-kadang sebatas uni. Nah, niki. Jadi basan Nabi, "Asyaddun nas azaban yaumal qiyamah." Paling berat siksa lemaq di jelo kiamat adalah alimun, dengan alim, dengan pinter, para ustaz, para tuan guru, lam yanfa'ullahu bi ilmihi, laguq ndeq bermanfaat ilmu sekediq-kediq, sekediq-kediq ndeq tao gawe. Tao nyuruq doang, tao merentah doang. Nggih. "Lima taf'alu, lima taquluna ma la taf'alun." Basan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. "Lima taf'alun, lima taqulun," basan Allah. Kembeq ia buat demen laloq muni. "Ma taf'alun," apa saq ndeq wah gawe. Sangkaq demen laloq, aji saq metia-tia ni. Laguq sekeq-sekeq ndeq tuah gawe. Sehingga tiang selalu tiang berpesan, dimaq sekediq ilmu niki para jamaah, laguq sintung bau siq tamalan. Paling solah pegawean adalah pegawean sekediq laguq istiqomah. Nah niki, mbe kenan istiqomah, ndeq tuah mentelah gawe, saran istiqomah. Kediq pegawean. Ya. Andene enggaq doang ntan tao baca Quran, mu bilang malem, terus doang. Iya wah niki saq kenaq. Nah, iya aran istiqomah. Kediq pegawean, laguq tetep istiqomah. Nane puasan tetu, sembahyang tetu, baca Quran tetu, ya, laguq sekali setahun. Ya. Ndaraq kenan niki para jamaah. Kembali ojok saq baruq para jamaah, adeq tetu iya unin tian tan. Ya. Laguq kadang-kadang aran jari manusia, nggih. Lebih-lebih ustaz, tuan guru bedoen doang khilaf, bedoen doang lupaq niki. Aran jari ustaz, tuan guru enggaq daun tekena daraq orat jari untas. Masa kena ustaz untas ini. Daraq orat jari tuan guru untas, daraq orat jaq nia pengaji, laguq nia menuntah dulu. Papa saq menu jaq gigis ta. Susah ta. Artin para jamaah, ya. Ndeq teq harus seq soleh juluq, iya mpuk teq nyampeang. Memang kenaq niki harus te, harus iya uni yen tan ta. Laguq lamun teq antih diq tesoleh, jari dengan solah, iya mpuk teq nyampeang niki, mu piran teq tesampeang ilmu neneq. Ya. Lamun teq antih tuan guru eq pacu, ane tuan guru eq pacu payunin, teq kelengeq sedan. Artine ndeq salaq. Ya. Oh, tuan guru tie jaq ndeq pacu misal. Angkaq menindang pegawean, ndeq keq ngaji misal. Sangkaq mentie ceket doang ceramah, laguq iya ntan tuan guru sediaan. Mu teq antih tuan guru senoq misal ne, ndeq araq dosa ne jaq mu piran teq ngaji. Intin napi para jamaah, sai juaq tuan guru ustaz, en solah maupun en lenge pegawean ataupun apa saq sampeang niki silaq tebait solah doang. Lamun lenge jaq dendeq terimaq niki. Kah bait terimaq. Kalau laeq sampeang niki. Berembe-rembe kesolah langan sugun laguq en buit ustaz. Dendeq side bait te. Nah, la ilaha illallah, kenyeling kuning, maraq emas unin. Laguq buit ustaz langan sugun dendeq side bait te. Laguq mun solah ruan, bulet, maiq sugun langan buit manuk, dendeq side lupaq goreng ya niki jaq anu maiq. Ya, dimaq saq sugun langan buit manuk. Nah, niki maknan para jamaah. Jari, kembali ojok saq baruq, tetunen harus sesuai iya uni yen tanen. Laguq memang kadang-kadang ustaz tuan guru pasti bedoe salaq doang. Jari, kendeq saq papah, saq salaq, saq sekecet bareh, mu iya doang lantaran ndeq araq orat jari untas. Ya, sengaq Nabi doang ndeq bedoe salaq para jamaah. Nabi. Ya. Yen te lamun dengan wah biasa ampure niki tokol leq julu ataupun dengan saq wah tenar niki. Ya, ibarat teres liwat leq kertas putih. Berembe-rembe kocet teres niki pasti penggitan doang lamun liwat leq kertas putih. Iya ibarat dengan alim soleh. Lamun araq kesalahan sekediq mun taq bareh iya doang. Ya. Laguq lamun teres bireng lampaq leq baun batu, belum tentu tengat. Ibarat dengan awam. Nah, niki. Mana aja ite sebenar paling lueq dosan, laguq ite bae ingat dosan ta. Ya. Aran jari pada-pada bireng di batu senu. Pada-pada entan lueq dosan ta. Jari ndeq tao gitaq dosan te jari si unin kebireng luah. Ya. Saq selanjut para jamaah. Ya. Saq harus tegawe basan ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari adalah wal i'radu anil khalqi fil iqbali wal adbar. Adeq tao berpaling oleh manusia, oleh makhluk, baik kenyingkan saq susah maupun kenyingkan saq senang. Nah, niki sering terjadi di antara pelungguh side tiang niki. Adeq tao berpaling ojok makhluk, baik kenyingkan saq bahagia maupun ndeq bahagia. Napi kenan? Kadang-kadang pelungguh side tiang niki, nggih, lamun tekenyingkah seneng jaq, ataupun lamun teq lakar-lakar seneng jaq, iya tok temele ini patuh bekeq dengan. Ya. Demen araq batur sugih jaq demen ta. Ya. Bareh lamun araq batur ndeq sugih, jaoq ta. Ya. Ndeq mele patuh. Sehingga kelueqan ie empun dengan sugih, lueqan batur. Sehingga udah menang lueqan kepeng. Niki. Pelungguh side tiang saq lueq utang, ya saya udah menang. Nggih. Nah, artin napi para jamaah, bagi pelungguh side tiang niki saq manusia biasa, ya, baik ete seneng, enaraq batur saq sugih maupun ndeq sugih, ataupun niki para jamaah ete seneng maupun ndeq seneng kance manusia niki, silaq adeq saq jauqang diriq. Saq kembeq bareh jari fitnah. Artin menjauhkan diri niki ndeq napa, ndeq kewaq, tetep kewaq, laguq menjauhkan diri dari hal-hal yang berbau tidak baik. Maraq saq baruq kembeq serinih saq papah sugih doang dengan empuk temele patuh. Bareh lamun nah miskin, engkah ndeq patuh. Nah, niki. Saq keempat, bahasan ulama, "Warridha 'anillahi ta'ala fil qalili wal katsiri." Adeq tao gamaq reda napi saq entan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik entan saq tekican niki tebeng sekediq maupun lueq. Nah. Kediqan rizki ente reda, ikhlas, napi saq entan tejap isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih neq lueq. Segerah ndeq ikhlas lamun lueq entan ndeq tebeng jaqn. Nggih. Mun wah kediq doang entan ikhlas, apalagi lueq. Nah, niki para jamaah. Harus tereda dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite jaq sangkaq jaq meni laloq pengirup, Ustaz, enggaq doang poroq lalo ngawis. Kemelet temaraq dengan saq setir mobil. Mobil siq telo ngawis kan. Ya. Artin tenerima. Tenerima. Napi saq entan tentuang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih tejari dengan sugih. Et lalo ngawis, nerima. Et tejari ngernet, nerima. Tejual pentol, nerima. Nerima doang. Lebih-lebih tekican sugih bedoe embung bangket. Harus bener-bener nerima. Ye teparan aran ridha Allah, ya. Ridha 'anillahi ta'ala fil qalil wal katsir. Adeq tao reda ojok Neneq, baik lamun tebeng sekediq maupun lueq. Harus tao reda. Sengaq kembeq, ternyata leq dalem entan saq nerimaq niki para jamaah, ie langan ndeq tebeng ruan redan Neneq endah. Lamun tuah tao reda leq dalem napi saq entan tican, insyaallah Allah niki reda tipaq pelungguh side tiang niki. Ya. Tiang jaq enggaq, ndeq tao, Ustaz. Napi? Ya. Lamun te ndeq ngulad jaq ndeq taoq mangan wah. Nah, lamun tereda leq dalem hal niki para jamaah, ie wah jalan pelungguh side tiang niki sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dait endah paling penting adalah merasa cukup. Ya. Sehingga sugih niki para jamaah embe saq teparan aran sugih. Ya. Sugih niki ndeq napa bedoe embung bangket lueq, kepeng benang lueq, mobil lueq, bale betingkat dan seterusne. Sugih niki leq cukup saq teparan aran sugih. Lamun tuah merasa cukup, insyaallah sugih wah niki. Ya. Kan sugih unin teparan ndeq temakin. Laguq masih te doang ngampuq. Berarti miskin. Ya. Lebih baik pelungguh side tiang niki makan tolang komaq laguq cukup. Ie empuk tebedoa. Ya. Allahummakfina bihalalika. Ya Allah, ya Tuhan kaji, kaji nunas, cukupkan dengan apa yang sudah ada berupa kehalalan ini. Et nunas, adeq saq merasa cukup leq napi saq entan tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup aran toq sugih. Ie empuk tekena usykurullah, bersyukur kepada Allah. Lamun dengan merasa cukup niki, berarti dia akan pandai untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mureda, reda ojok Neneq. Ya. Dan endah para jamaah, searan reda niki ndeq tebae, ya, napi unin teparan. Ya. Hirong manusia. Ya. Napi saq entan tejap siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mu telaksanaan, mu ndeq tebae iur-iur ataupun ndeq peduli tentang manusia. Silaq telaksanaan napi ruang pegawean tuah. Fokus di dalam pegawean pelungguh side tiang niki. Sengaq lamun te ndeq reda para jamaah, nggih. Tulus pelungguh side tiang niki ni, jari sakit angen doang, sakit ate doang. Nggih. Bareh enu entan te teraos isiq dengan. Milu ente ndeq reda ite. Rari ndeq menintan teraos isiq dengan. Ya. Murari jaq para jamaah dendeq teben dengah dengan saq ngeraos enu. Ape ite mauq? Nggih. Ape ite mauq? Ya. Areq eben ie ngeraos. Ya. Reda wah. Mbe saq entan tejaq, harus ikhlas. Ya, pun papuq tang reda aran enu. Nah, inaq reda aran. Nane tang ketaon, wiwit tang ketaon papuq tang aran inaq reda. Aran dara niki. Reda niki artin napi? Ketentuan Allah niki harus teterima, para jamaah. Kendeq saq maraq cerite Luqmanul Hakim niki, ya. Luqmanul Hakim niki sampun pelungguh side tiang niki wikanang cerite niki. Luqman Hakim lampaq kance bijen niki bekeq seekor himar. Himar niki toq Arab dan toq naraq, langah naraq leq Indonesia. Saq aran himar niki para jamaah, sekewalan kodeqan sekediq isiq jaran, beleqan sekediq isiq bembeq. Ie aran himar. Ie jari alat kendaraan dengan Arab pada zamannya laeq. Nggih. Mun dalem sopoq jelo, Luqmanul Hakim niki lampaq bareng bijen dait himar saq baruq. Ya. Mempetaike bijen niki leq himar. Ya. Mbeh engke leq lalo rende ne niki. Ande bahasa atau bahasa yang sampi wahane. Ya. Mbeh engke leq lalo rende ne sampi niki atau jaran niki. Ya. Demen orang niki mempetaike bijen pelampaq. Ya. Dalam perjalanan napi unin tekena isiq dengan. Ya. Dengan ketaon adat. Kanak setia. Unin dengan toq langan. Sangkaq nie taek toq atas jaran, sementara mun pelampaq e amaq menti laloq ketawaan. Unin dengan saq ngiur-iur becerite ataupun saq umpet. Ketega naran. Amaq anjaq mun pelampaq munia ke taek keton. Mana nyembeh ke laeq kejaoqan dia. Sangkaq neq mentie laloq manusie setiaq, tega laloq ojok dengan toaqan. Durhaka ojok dengan toaq, mentie laloq pelampaq dengan toaqan. Unin dengan saq nganceng toq sedi langan. Dengah terus amat anak ie sedan dengan nenun tati. Yesi en. Mun teparan durhaka ojok aku, aneh meni wantan aku taek kamu en, entun uning kena anak isiq saq baruq niki. Toaq jarak pire meter niki malik tekena isiq dengan. Ya. Maiq laloq angen naran dengan toaq setiaq saq pelampaq anak menti laloq kodeq. Sangkaq neq nien loq saq toaq baoq negeh toq jarah. Ya. Ngure mem pelampaq anak menti laloq kodeq mun petaik ke ben anak kadi rasa mun ie lampaq saq toaqan. Unin dengan toq seri langan. Ya. Dengah engke jaq menu ane tati. Kamu baruq taek. Iya sedan dengan. Aku taek tekenang ko. Diarap yang pria keli anaken. Meni wantan nane jaan. Dendeq toh taek. Kamu lampaq eke aku endah eke lampaq. Iya wantan nane jaq segerah ne araq ben dengan neq muni macem muni. Lampaq malik. Jarak pira meter niki. Malik muni ben dengan saq lainan. Araq bae jari muni. Kebodon e jari manusia unin tekena. Mana e bedoe jaran ndeq tundeq tunggang e unin. Ya. Dengan bedoe jaran ie sing tunggang lalo ojok mbe saq lain. Sangkaq ndeq bodo lalo jari manusia mu tunggang e bae. Anden mangkin bedoe ne montor ndeq kadu e cogang e. Ya, jari komok-komok e doang, jari lap-lap e doang. Ya, it lalo tun lalo sante kadu e. Ya, unin tekena. Oh, berembe neq tenta tati. Deng meno, menuntan, teraos menuntan, teraos nane menintan temalik, teraos aneh meni wantan, duaq doh taek nane jauh ni. Pun taek wah duaan. Ya, aneh tati, kamu leq julu, bareh ni amaq e leq muri ni. Taek. Toq himar saq baruq. Jaran unin teparan leq ite jaq ane. Taek kenjaq menu, malik teraos isiq dengan. Kaye bae. Daraq bem pria kenaran ojok binatang. Uni ne malik. Mentia laloq kekodeq naran himar setiaan. Muka ancan tu wawah nagih tai ketonan. Mun paran ndeq lelah endah saq aran dimaq binatang uni ne. Ndeq naraq ben peri kebinatangan uni ne malik. Menelah kira. La ilaha illallah. Mu berembe ndeq tentan ni dang unin. Artin para jamaah. Ndeq teq lepas oleh unin raos manusia. Berembe-rembe side entah, berembe-rembe kesolah pegawean side. Mu anden ndeq tekun gawe apa saq mulai jadi pegawean silaq tulus teq ite sakit angen. Nu ite gawe bareh araq doang unin te. Kan ite iya pun da jelap laloq setruk. Dengah laloq de unin dang dengah. Sehingga iya bahasan Kiai Haji Said Akil Siroj. Nggih. Kiai Haji Said Akil Siroj niki iya jadi ketua NU mangkin di Indonesia. Napi bahasan Kiai Haji Said Akil Siroj, tiang kutip nggih. Beliau mengatakan, "Kulluna ashkhas adiyun fi nazri man la ya'rifuna." Ya bahasan beliau. Sebenar pelungguh side tiang niki manusia biasa, ndeq araq kenan tite ni manusia ni. Leq matan sai toq ndeq araq kenan te. Leq matan dengan, matan payunin ni kasar, nggih. Leq matan dengan saq ndeq ngerti ojok tiang pelungguh side tiang niki. Artine pelungguh side tiang niki teremehang te. Apa dia? Ndeq tekenal isiq dengan. Sai saq ndeq kenal niki, dengan saq ndeq paham ojok pelungguh side tiang niki, ndeq ngerti keadaan te. Ndeq ketaon. Akhir biasa-biasa dan teparan. Iya bahasa beliau niki saq pertama. Selapuq te. Saq kedua bahasa beliau, "Kulluna ashkhasun ra'iuna fi nazri man yafhamuna." Pelungguh side tiang niki dengan saq solah, menarik, unin teparan. Sai paran temenu? Man yafhamuna, dengan saq pahami te, dengan saq ketaon te. Lamun teketaon jaq, i solah unin teparan. Lamun tendeq teketaon jaqan biasa-biasa unin teparan. Ya. Sehingga laeq araq niki kiai entang. Aran jaq kiai entang niki anu biasa-biasa entan, lamun lalo ngaji biasa-biasa entan. Nggih. Ndeq cara besurban, ndeq cara berjas maraq tiang. Kelambi takwa biasa wae isiq. Mau songkok puteq biasa. Undang pengajian, biasa kiai tuan guru araq pengiringan. Mu akhiran pengiringan seni saq gagahan, bem besurban, bem bejubah, bem beimamah. Nah, demen dateng tok pengajian, kaya muia tesalamin. Pengiring tesalamin isiq jamaah. Sirik doang iman. Kiai saq baruq niki jaq ndeq teketaon, ya. Teketaon aran doang. Kiai A, laguq ndeq teketaon berembe ruan. Mu teparan nie jadi pengiring. Pengiring malahan ie tesalaman, tesiruk. Tesiruk kemas. Ya. Nah niki. Ie contohan lamun dendeq man kenal dengan. Padahal maraq saq baruq niki para jamaah, demen nyampeang, ie nyampeang saq baruq niki. Entah ben lebih tinjot selapuqan. Ternyata bener saran muk siruk iman baruq unin sebagian. Ndeq nie tuan guru. Nah, niki biasa-biasa. Artin para jamaah, nggih. Ite tepandang menarik isiq dengan bagi dengan saq ketaon. Lamun tendeq teketaon, jaq biasa teparan. Dimaq Jokowi bae ojok kete. Laguq ndeq teketaon ruan Jokowi jaqan ini tesaq mele getau ke menolah ukuran. Selanjut bahasan beliau, "Kulluna ashkhasun magrurun, ya, fi nazri man yahsuduna." Ite ni selapuq tebasan beliau, Kiai Haji Hasim, napi Kiai Said Akil Siroj, pelungguh side tiang niki manusia saq lengeq, manusia saq sanget isiq menjengkelkan. Leq sai? Leq dengan saq hasud dengki ojok pelungguh side tiang. Berembe-rembe kesolah side, kepacun side. Laguq lamun dengan iri dengki laiq tejaqan solah doang, apa lengeq doang, unin teparan. Ya. Laguq dengan iri dengki. Ie kenan saq baruq, selapuq teni adalah dengan lengeq leq maten dengan saq iri dengki laiq. Ya. Ie basen beliau. Sehingga sebaliken para jemaah, nggih, "Kulluna ashkhasun mumayyizuna fi nazri man yuhibbuna." Laguq pelungguh side tiang niki selapuq te jari dengan solah leq maten dengan saq seneng cinte laiq pelungguh side tiang. Lamun demen laiq te jaq solah doang unin paran te. Nggih, padahal pegawean lengeq, pegawean salaq mun gaweq, tetep te doang belai. Kembeqn, wah kedung laloq cinta, wah kedung laloq tunah. Ibarat bije jarin saq tempukang isiq dengan, pes. Padahal luq salaq bije jarin, laguq bela te. Sai empuk eno ah? Uni. Tean uni. Padahal nie getok batur baruq anaken. Siliq engke anak dengan. Nggih. Kembeq tunah laloq te anak. Padahal gaq menolah kira-kira. Artin para jamaah bahasan beliau, "Likulli syakhsin nazrah." Ternyata selapuq niki bedoen tepandangan, bedoen penilaian, bedoen cara saling pandang, saling paran, bekeq selapuq. Bedoen te doang cara saling pandang, saling paran. Ya. Wah teparan batur temeni, wah teparan batur temenu. Mun api solusinen, adeq saq ndeq terganggu isiq bahasa-bahasa saq baruqen. Bahasan beliau, "Fala tat'ab nafsak li husnika, li tuhsin indal akharin." Mun dendeq ekeq payah lelah. Dendeq ekeq lelah-lelah, piaq diriq jari pacu. Adeq saq teparan solah, ie bahasan beliau. Dendeq pelelah-lelah diriq, adeq saq teparan dengan soleh. Sengaq kembeqn, tetep ie teparan lengeq isiq dengan saq ndeq seneng. Tetep ie teparan solah isiq dengan saq demen. Nah niki. Jari dendeq saq amaindan, saq pacu-pacu misal maeh ben aku ni. Ya. Adeq tetu-tetu entan tepacu para jamaah. Ya. Sehingga para jamaah jatin niki. Sengaq kembeq bahasan ulama, "Ridon nas ghayatun la tudrak." Searan lamun te boyaq ruan redan manusia niki jaq adalah ghayatun la tudrak, sesuatu saq sulit neq terjadi ye temauq. Lamun neq boyaq selapuq manusia niki rido, demen laiq te niki jaq ndeq naraq. Sulit. Ya. Ghayatun la tudrak. Ya. Di maq ebeng kepeng. Ebeng kepeng purah selapuq adeq saq demen laiq ndeq naraq. Mula dengan ndeq demen laiq jaq ndeq demen dah wah. Berembe-rembe sedenta. Ya. Semenuan juaq sebalik niki para jamaah. Sehingga artinen silaq tefokus gawe amal ibadah wah apa-apa unin dengan engkena tesolah. Dendeq te saq merasa joang laloq kentok te. Muet tekena lengeq mu dendeq saq merasa rendah hati, rendah diri niki para jamaah. Dendeq saq merasa minder. Murarin teq tajum bareh embeleq laloq kentok te. Belum tentu niki para jamaah ye mboq najum sehingga araq butuh leq ite kadang-kadang. Nggih. Ye mboq najum te kadang-kadang sehingga ite toq begawean. Nah niki, ye mboq tajum kadang-kadang sehingga ite lueq kepeng dah. Ya, bareh napi jasa ini ajum dah. Nah, arti lamun tajum, dendeq teq merasa joang kentok, pun lamun teq tehina, mu dendeq teq merasa berkecil hati. Aduh, tie jaq maq kalepo kenunenen, mu dendeq teq merasa. Saq kembeq para jamaah, nggih. Ulama niki, ie bahasan Kiai Gus Baha niki, kebetulan wi tampok setengah niki leq Facebook. Ya. Adeq gamaq jari dengan saq biasa-biasa. Nggih. Biasa-biasa. Artin apapun entan teq tekena siq dengan, tekena solah, biasa. Tekena lengeq, biasa. Sengaq kembeq kadang-kadang dengan enoq nampoq najum te, ye mboq demenang te, sengaq araq kemeleq. Keduan sengaq saq ite toq begawean, selanjutne endah sengaq saq araq masih ruan wibawan te. Kadang-kadang mboq demen. Lemaq lamun wah engkah bedoe saq menu-menu jaq tebilin side. Ya. Wabih kepeng. Nah niki. Kembali ojok saq baruq para jemaah, bahwa harus tao reda leq neneq, baik entan saq tebeng sekediq maupun tebeng lueq. Selanjut pembahasan ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari adalah saq kelima, ar-ruju' ilallah fis sarra'i wad dharra'i, adeq tulak ojok neneq. Andeq duit wah hilap laloq temu mangkin adeq tulak ojok neneq, baik kenyingkan tesaq seneng maupun kenyingkan saq susah. Artinen baik kenyingkan seneng maupun susah, para jemaah harus tetep rapet tipaq neneq. Nyingkan seneng, dendeq laloq lupaq neneq. Lebih-lebih kenyingkan susah. Kadang-kadang kenyingkan susah doang, saq rajin sembahyang, tahajud. Kembe tahajud, adeq kesaq mauq tepemuraq ruan rizkin. Kembe sembahyang duha, adeq kesaq lueq rizkin. Memang duha niki para jamaah lamun sai-sai sering sembahyang duha, insya Allah tepemuraq rizkin. Laguq lamun ie tujuan tejaan, berarti ete berusaha rambe keq neneq. Nggih. Mai juluq sembahyang duha adeq saq lancar keraron neneq. Ete berusaha ralit neneq. Lamun ndeq sembahyang duha ndeq lancar. Ya. Artin para jamaah, silaq adeq tesaq istiqomah ibadah kembali kepada Allah, baik kenyingkan saq susah maupun seneng. Kembali ojok saq baruq para jamaah, mu saq lima niki, nggih. Mu saq lima niki araq lima endah tandan sebagai tanda pokok, ye saq teparan aran, lamun apa naran saq lima tersebut baruq nun, mu araq tanda-tanda ne malik. Nggih, araq lima tanda pokok. Pertama niki basan beliau, ya, talabul ilmi lil qiyami bil amri. Yang pun nini solah saq lima baruq eno, pertama adalah talabul ilmi lil qiyami bil amri, adeq tuntut ilmu, mu ilmu saq mu tuntut nun teniatang adeq saq tao laksana ruan perintah neneq. Ndeq saq jari kedemenan dah. Pokok demen ngaji, sebenar ndeq neq niat neq amalan ilmu, pokok ngaji wah. Demen saq deme neq ngaji mun tao, mubareh taun ceramah engke dengan. Ya. Nah, niki. Jadi teniatang dalam menuntut ilmu niki lil qiyami bil amri, ya teniatang untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Saq kedua, wa suhbatul masyayikh wal ikhwan lit tabassur. Yang pun nini lampaq saq lima baruq niki sebagai tanda-tanda pokok dasar adalah harus teberteman patuh ojok masyayikh, alim ulama, para ustaz, para tuan guru. Ye kancan patuh. Artin ngaji para jamaah. Laguq araq syarat niki, litabassur, adeq saq jeli leq dalem entan saq boyaq batur berupa ulama, saq paran tu ulama, saq paran tuan guru, saq paran tu ustaz. Tulak ojok pengajian saq piran, ya. Wah tejaq ngaji-ngaji ternyata lain arahang. Lamun ndeq dengkean sentaun meno ngaji. Ha. Pokok guru para jamaah, salah sopoq syarat lamun pati paya endeng kepeng bejulu mayah. Nah, niki perlu dipertanyakan julu. Perlu dipertanyakan. Saya kembe maraq saq baruq merdosa nang guru endeng kepeng. Nah, no jaq bareh periak pelungguh side tiang niki. Harus tejeli. Harus tejeli para jamaah. Sehingga mangkin wiq wah terjadi niki leq berita sampai mangkin Gus Sayaran niki. Ya. Gus Udin naran. Kalah-kalah tuan guru niki. Ngowat-owat niki. Ama indah saq ceket lah meno. Minta bayahan 15 juta ni. Laguq ternyata ndeq anu ngowat-owat niki. Ya, ya sulap. Ya. Paran din tuan guru, mau ceket ngowat-owat, nah, mau bareh muntaq mayah. Mun kelas-kelas pelungguh side tiang niki jaq paling 5 juta siq temayah. 15 juta saq bagusan pemetaan. Oh, mangkin hot laporan ngojok polisi. Nah, artin para jamaah, teboyaq guru saq memang kena, dendeq nasal tebeguru. Ya. Bareh, sengaq mangkin ndeq tao bedayang. Wah, tang teketuan, sebenar Ustaz, apa jaq perbedaan tuan guru bekeq dukun uni malik? Han. Sangkaq beketuan maraq menu, kembeq jauq uni. Sengaq kadang-kadang tuan guru mantan dukun entan ngotoat uni. Kadang-kadang dukun endah kalah-kalah tuan guru entan bejubah uni. Apa jaq bedan dukun bekeq tuan guru uni malik? Sengaq saq pade entan tao ngotoat niki. Ya. Inti lamun tuan guru ngoat-oat para jamaah tidak terlepas oleh asma-asma neneq saq araq leq dalem Al-Quran maupun Al-Hadis. Niki tetu niki. Ya. Saq dukun jaq memang Al-Quran kadun dukun, laguq berembeh nggih entan modelan. Ampure maraq niki leq Banyuwangi laeq. Nggih, seorang dukun, ie langan dukun dengan Al-Quran isiq. Laguq berembe entan ampoq bau sakit dengan, padahal Al-Quran kadunen. Lamun neq kenyingkal lepas santet niki para jamaah, toko nengke Al-Quran senu. Ie entan. Pada-pada Al-Quran. Nah, demen noh toko ne Al-Quran niki ie toq napah nggih unin nyerimut, bih baca pendait. Akhir tekirimlah santet. Ie caran dengan. Ie perbedaan tuan guru bekeq dukun ngoat-oat. Lamun wah sesuai bekeq ajaran Al-Quran maupun Al-Hadis saq membaca isiq tuan guru, insya Allah ie wah niki jaq saq paling kenaan. Kadang-kadang araq dukun berprofesi sebagai tuan guru. Kendeq saq bareh tuan guru paran teq dukun. Bareh dukun paran teq tuan guru. Kan salah. Nah, niki. Nah, badeq tendeq teq lanjutan niki nggih. Wah, setengah seke niki para jamaah. Paling akhir para jamaah, saq lebih penting adalah wa tarkur rukhasi wat ta'wili lit tahaffuz, adeq tao tinggalang ruan keringanan bekeq takwil-takwil leq dalem agama. Mbe kenan keringanan, dendeq tebait saq molahan doang. Ya, misalnya ndeq naraq lueq hukum, mu tebait molahan doang. Ya, aru masih juaq kanggo dia be tekadu ni. Nah, dia tebait molah. Bait nengke Antap Batur. Misal, aru masih juaq Neneq Epe uni. Ya. Ie aran, apa aran, takwil-takwil niki. Istilahan girang pretel dalil-dalil. Ya. Neneq doang Epe ni uni. Tetu Neneq Epe. Jamaah. Laguq bareh peleng belong sida si Epe bangket bareh. Ya, niki. Lueq mangkin ajaran-ajaran maraq niki, Neneq Ngepe. Halal lo ni. Au etu nane samping dengan Neneq Epe uni. Kali pelewas Epe due niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, oleh karena niki, sebagai kesimpulan pengajian pelungguh sida tiang, bahwa dasar thariqah tasawuf niki ataupun jalan-jalan saq tempuh untuk sampai kepada Allah saq baruq pertaman harus takwa jok Neneq, baik secara sembunyi-sembunyi maupun apa naran lueq dengan. Kedua, harus teikuti sunnah Nabi, baik dalam ucapan maupun perbuatan. Ketelun, harus teberpaling oleh manusia, oleh keramaian dan seterusnya. Lamun bahasa saq laeq niki jaq kholwat unin teparan, ya, mengasingkan diri. Ya, pun Tuan Guru Jerowaru niki jaq lalu berkholwat, beduin sopoq taoq toq berkholwat. Wah, manusia jaq wah deng kawa dengah unin bahasa manusia, wah, liren saq menyendiri ojok Neneq. Saq keempat niki reda oleh qada dan qadar Allah, baik kediq entan tican maupun lueq. Baruq saq kelimanen kembali kepada Allah, dekat dengan Allah, ibadah ojok Allah, baik dalam keadaan susah maupun seneng. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan manfaat dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah.